panjatkan syukurku buat hari yang kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu, selalu baru dan tak
John en Bel bij ons plek gevonden. Welkom bij ons fellowship Hagios Internationaal Zutphen. En de dienst van vandaag wordt geleid door pastor Paul. En ik verzoek u om uw mobiele telefoon uit te zetten. Zonder geluid. En selamat siang, selamat datang di Hagios Internasional Zutphen. Ibadah hari ini akan dipimpin oleh pastor kita Bapak Paul. Untuk tertibnya ibadah ini mohon telepon dinonaktifkan supaya tidak mengganggu. Ik wens u allen een gezegende dienst toe. Jeff? Laten we gaan bidden. Vader God, dank u wel, Vader, voor deze dag, Vader, dat we hier met z'n allen mogen zijn, Vader. Vader, u opent alle deuren, Vader, ook deze dag, Vader. Deze deur dat u opent, Vader, de gemeente Hagios Zutphen. Vader, alle eer aan u, Vader, dat we uw naam groot mogen maken, Vader. Vader, wil u vragen, Vader, om deze dag ons te leiden en begeleiden dat u in ons midden bent, Vader. Vraag de Heilige Geest, Vader, om bij ons te zijn, Vader. Vader, dat wij onze harten opent, Vader, onze oren, Vader, dat wij het woord mogen horen, Vader. U beschot naar ons, Vader. Vader, dank u wel, Vader. Vader, zegen ons allen, Vader. Leid ons, begeleid ons, Vader. Vader, wilt u ook de muziekteam, Vader, wilt u de zegen geven, Vader. En ook de pastor, Vader. Vader, wilt u woord mag geven, Vader, aan ons, Vader. Vader, en ieder die hier is, Vader, dat ze worden gevuld met uw liefde, dat u hun hart raken, Vader. Vader, dank u wel, Vader. Vader, en alles wat niet van u is, Vader, we dienen op elkaar te zetten, Vader, dat er geen vat is op ons, Vader. Dat wij kunnen worshipen, Vader, dat wij loven kunnen en prijzen, Vader. Dat er geen enkele macht of kracht, Vader, die ons wil verstoren, Vader, in ons loven en prijzen, Vader. En het woord, Vader. Vader, dank u wel, Vader. En dit alles vraag ik, Vader. Vader, leggen alles in uw handen. We leggen alles bij u neer. Deze dag. In Jezus' wonderbare naam. Amen. Minta bantuan diterjemahkan bisa? Supaya bisa paham semua. Bisa? Oke. Shalom, kita akan mulai dengan puji-pujian pada sore ini. Zullen we gaan beginnen met onze aanbidding vandaag? Iya, mari bangkit berdiri semuanya. Laten we met z'n allen opstaan. Iya. Nah, sebelum kita memuji Tuhan, yang ada di sisi sebelah kiri saya akan pindah di sebelah kanan tanpa membawa barang-barang. Biarkan aja, hanya orangnya saja pindah ke sini. Voordat we gaan beginnen met aanbidden, Yang sebelah kanan pindah ke kiri. wil ik vragen dat de mensen die aan de linkerkant zitten om te verhuizen hierheen, maar zonder jullie spullen, gewoon jullie zelf. En dan ook andersom, dat de mensen aan de rechterkant naar de linkerkant gaan, zonder hun spullen. Waktu pindah ke salam, waktu pindah ketemu sebelahnya bilang Yesus mengasihimu. Yesus. En terwijl jullie gaan verhuizen, wil ik dat jullie elkaar een groetje gaan geven en zeggen: Jezus houdt van jou. Apakah paham? Begrijpen jullie? Iya, kita lakukan sekarang. Laten we Silakan. nu beginnen. Kiri pindah kanan, kanan pindah ke kiri. Rechts naar links. Iya. Iya. Ya nggak ada nggak apa-apa pindah saja. Ya nggak ada nggak apa-apa pindah saja. Ya. Iya. Ya nggak apa-apa di situ terus nggak apa-apa. Ya. Ya. Pindah ya. Nah, lagunya dikepak-kepakkan tangannya ya. Kita sama-sama, kamu terjemahkan ya. Sama kepakkan tangan ini apa Belanda?
Kita lakukan seperti saya ya, begini ya. Ya, kakinya agak turun sedikit, tangannya begini. Coba, bisa? Oh nggak bisa, nggak apa-apa, nggak bisa lurus saja. Tapi begini bisa? Ayo coba. Dikepak-kepakkan tangannya, lakukan itu. Digeleng-geleng kepalanya ya, agar tubuh sehat dan kuat untuk dapat memuji Tuhan. Gampang nggak ya? Ayo dikepak-kepakkan tangannya gitu ya. Digeleng-geleng kepalanya gitu. Agar tubuh sehat dan kuat begini-gini ya. Agar dapat memuji Tuhan. Sebentar ya, stop dulu ya. Apakah paham? Dus begrijpen jullie wat de bedoeling is? Ya? Kalau nggak bisa menyanyi, hanya gerak aja. Tangannya di depan begini, begini. Als jullie Ja? niet mee kunnen Ja, zingen, bisa menyanyi ook nggak gewoon apa-apa. dansen. Ya? Waktu kita menggeleng-geleng kepalanya, geleng-geleng kepala Moeten begini. we onze hoofden schudden, Agar tubuh sehat dan kuat begini-gini. zodat onze lichamen gezond worden. Ja. Dan moeten Ya, we naar links en naar agar rechts. tubuh sehat dan kuat. Tangannya begini terus tapi begini, ya. Waktu geleng-geleng kepala tangannya begini, kepalanya begini. Dus als we onze hoofd gaan schudden, dan gaan we zo doen. Jelas? Dus Paham? begrijpen jullie wat we moeten doen? Ya, oke, kita mulai ya. Dan gaan we even beginnen. Dikepak-kepakkan tangannya, digeleng-geleng kepalanya, agar tubuh sehat dan kuat, agar dapat memuji Tuhan. Lagi ya, ulangi. Dikepak-kepakkan. Ya, oke, kepala. Iya, tubuhnya. Iya. Tuh dapat memuji. Oke, goyang kiri, ke kiri, goyang kan, ya, putar ke kiri, putar ke kanan, ya, goyang kiri, Helemaal naar beneden. goyang kanan, putar ke kiri, putar ke kanan lagi ya, goyang kiri, goyang kanan, putar ke kiri, putar ke kanan, ya, goyang kiri, goyang kanan. Putar ke kiri, putar ke kanan lagi ya. Dikepak-kepakkan tangannya, digeleng-geleng kepalanya, agar tubuh sehat dan kuat. Untuk apa? Iya, lagi ya. Dikepak lagi. Ya. Ya. Iya. Ya sama-sama, goyang kiri ya, goyang kiri, goyang kanan, putar ke kiri, putar ke kanan ya, goyang kiri, goyang kanan, putar ke kiri, putar ke kanan, goyang lagi, goyang kiri, goyang kanan, putar ke kiri, putar ke kanan, lagi ya, goyang kiri, terakhir ya, goyang kanan, putar ke kiri, putar ke kanan, ya, haleluya. Sudah sehat semua? Kembali ke posisi masing-masing. Mari silakan kembali ke lokasinya masing-masing. Dus als je, we zijn weer gezond, dus jullie mogen allemaal terug naar huis hoor. Oh iya, terima kasih. Het liedje gaat eigenlijk over dansen, zodat je weer sterk en gezond wordt. Daar gaat het. Sudah kembali ke masing-masing? Los, hè, alles los. Iya, kita sudah sehat. Sekarang kita lanjutkan memuji Tuhan ya. Silakan. Jezus naam, om u te loven, voor ik
the Vader, eer aan de Zoon, eer aan de Heilige Geest, de Drie-eenheid. Eer aan de Vader, eer aan de Zoon, eer aan de Heilige Geest, de Drie-eenheid. Halleluja, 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 halleluja. In Jezus' naam, om u te loven, o Heer. Wij zijn hier bijeen, in Jezus' naam, om u te loven, o Heer. Eer aan de Vader, eer aan de Zoon, eer aan de Heilige Geest, de Drie-eenheid. Eer aan de Vader, eer aan de Zoon, eer aan de Heilige Geest, de Drie-eenheid. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja. Wij geloven dat onze Jezus, dat moet besproken hier met onze vrienden en familie en ook alle mensen in de wereld. Klopt dat? Amen. Amen. Oké. Ik geloof te spreken in de naam van Jezus. Halleluja. Yes, Jesus. Oh, Jesus. Geloof spreken in de naam van Jezus. Yes, Lord. Over ieder hart en elk verstand. Yes, Lord. In zijn aanwezigheid vinden wij vrede. Ik spreek Jezus. Ik spreek in de naam van Jezus. Tot iedere verslaving breken zal. Iedere verslaving breken zal. Yes, Lord. Ik ben niet ervan en heb de vrijheid. Ik spreek Jezus. Uw naam geeft leven. Uw naam geeft leven. Yes. Uw naam geneest ons. Is vol van kracht. Breek alle banden. Kracht in het duister. Schijn in de nacht. Yes, ik geloof spreek in de naam van Jezus. Ik geloof spreek in de naam van Jezus. Over alle onrust, alle angst. Vrijheid voor wie borst
for onze Jezus. Klopt? Amen? Halleluja. Everybody let's stand up together. Kita bangun sama-sama berdiri ya. Kita mau nari sama-sama. Ayo goyangnya mana? Ayo yang semangat itu yang di belakang. Shalalala, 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 shalalala. Oh, haleluya. Shalalala, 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 shalalala. Oh, haleluya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau lakukan, apa yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, aku relakan, namanya dimuliakan. Iya, suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Oke, ini lagu dangdut. Ya, tahu ya lagu dangdut Indonesia? Kalau nyanyinya cuman nggak asik ya. Kalau dangdut gimana ya narinya? Semangat dong narinya. Oke, this is a dangdut song. Ya, so we dance ya, dance ya, oke? Shalalala, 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 shalalala. Oh, haleluya. Shalalala, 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 shalalala. Oh, haleluya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu, suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Shalalala, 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 shalalala. Oh, haleluya. Shalalala, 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 shalalala. Oh, haleluya. Haleluya. Amin. Welcome dancable. Okay. Hey, train review. Here we hey, my caress. May is the fire set in the Hey, through my body and my soul. Hey, where the leader fulfills me alone.
geef u alle eer. Halleluja. Yes. U bent de koning op de troon, bekleed met majesteit en kracht. Uw overwinningen zijn groot. U bent de allerhoogste Heer, geen ander God is aan u gelijk. In u alleen bent God. Ik geef u alle eer, ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer, ik geef u alle eer. Ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. U bent de koning op de troon, bekleed met majesteit en kracht. Uw overwinningen zijn groot. U bent de allerhoogste Heer, geen ander God is aan u gelijk. En u alleen bent God. Ik geef u alle eer, ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer, ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. U bent heilig, u bent heilig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. U bent heilig, u bent heilig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. U bent heilig, u bent heilig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. U bent heilig, u bent heilig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. Ik geef u alle eer, ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer, ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Woe, hallelujah. Yes. Okay, the next song is the Indonesian song. Yeah, it says Tuhan Yesus baik. What is the betekent that, Hans? Tuhan Yesus, Baik. u bent goed. Mooi. Wow! Spesial, double porsi. Terima kasih besar. Okay. Okay, we summon Laren, yeah, this song, this Richard. Okay. Indonesia aja. Tiada berkesudahan, kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu
pujian berikutnya anggur baru ya. Roh Kudus tercurah di tempat ini ya. Roh Kudus tercurah di tempat ini, urapannya yang ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Roh Kudus, Roh Kudus tercurah di tempat ini, urapannya yang ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. hari ini harinya Tuhan. Hari inilah harinya Tuhan saat pembebasan, pembebasan tiba. belenggu dosa, Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak bagi Dia. Hey, anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyata kuasanya. Bentar ya saudara. Oke, saudara kalau nggak tahu artinya lagu ini maka saudara perlu penerjemah. Silakan, ayo dibantu ya. Saudara nggak tahu ini artinya. Waktu ref, saudara berdiri semua. Waktu kita berkata anggur baru tercurah, tangan saudara dua-duanya begini. Ya. Dus wanneer de tekst staat anggur baru tercurah, dat betekent nieuwe wijn is uitgeschenkt. Ya, tangannya dua-dua diangkat terus tercurah. Tercurah. Dus dan ini ya. gaan we deze motie doen, dus onze Boleh twee begini? handen omhoog. Boleh Dus alsof begini? we, alsof het Ya, begini ya, atau begini aja ya. Sepakat begini ya. Tercurah, tercurah. zo. Ya, terus kemudian saudara curahkan itu buat saudaramu sebelahnya, curahkan. En vervolgens doe je dat voor je buren, voor je Curahkan, broeders en begitu ya. zusters om je heen. Ya, kita berdiri semua. Ya, Dus laten we even ya, weer met z'n allen opstaan tercurah. als jullie dat nog kunnen. Oke ya. Ya, oke, siap tangannya di atas. Ya. Anggur baru tercurah. Ya. Dengan kuas sukacita ya. Minyak baru tercurah, penuhi umatnya, nyata kuasanya. Berkati saudaramu dengan begini, berkati, blessing. Zegen je land, Tercurah, ya, sukacita, minyak baru tercurah, urapi umatnya dan nyata kuasa. Sekali lagi ya, anggur baru tercurah. Amin. Sukacita, minyak baru curahkan. Nyata kuasanya ya. Amin. Nyata kuasanya. Jempol. Nyata kuasanya. Nyata kuasanya. Sekali lagi ya. Sekali lagi. Nyata kuasanya. Haleluya. Oke, silakan duduk boleh ya. Berikutnya kita naikkan pujian. Apa Belandanya? Your word is the link of my step, my foot. Ya. Uw woord
woord is een licht voor mijn voet. Your word is the light of my. De lamp voor mijn voet. Oh, De lamp. Oh, the lamp. Lamp. dubbel portie. Ja. Dubbel portie. Your word is the lamp of Voor mijn voet. my foot. Uw woord is een lamp voor mijn Van mijn voet. Voor. For mijn my voet. foot. Ja. My foot. Schijnt voor je uit. Ja, oké. licht op mijn pad. Dat is het, hè? Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Saat ku bimbang dan hilang jalanku, saat ku bimbang, waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah kau di sisiku. Dan kan ku takut, dan takkan ku takut, asal kau di dekatku, besertaku selamanya. Repeat this song ya. Firman-Mu, Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu Tuhan, Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah kau di sisiku. Dan takut takut, dan takkan ku takut, asal kau di dekatku, besertaku, besertaku selamanya. Firman-Mu, Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, pelita bagi kakiku, terang bagi jalan. Firman-Mu pelita bagi kakiku, pelita bagi kakiku, terang bagi jalan. Sekali lagi, terakhir ya. Firman-Mu Tuhan, Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku, terang bagi jalanku, terang bagi jalanku, terang bagi jalanku. Terima kasih Tuhan.
Vader God, dank u dat u goed voor ons bent, Heer. Dank u voor uw woord. We hebben er net over gezongen. Uw woord is als een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Heer, ik bid u, Heer, dat u de harten opent van ons. En ik bid speciaal ook voor de tieners, dat zij ook mogen luisteren en mogen ontvangen. U heeft ook iets voor hen, Heer. Zegen hen, geef hen vrede. En ik bid voor Paul, Heer. Geef hem vrijmoedigheid, wijsheid en inzicht als hij uw woord met ons deelt. Dat het ons mag sterken in ons geloof, ons mag bemoedigen. En alles wat wij horen, help ons door uw geest om het in praktijk te brengen. In de naam van onze Heer Jezus, Yeshua HaMashiach. Amen. Amin. Haleluya. Berangkat. Haleluya. Kunnen jullie dat zien of niet? Beetje. Oke. Lebih baik ya, saya lihat semua ya. Dat is beter, hè? Ya, panas. Ya. Ya. Lihat shoot ya. Menurut Anda, Tuhan Yesus yang mana yang benar? Volgens jullie, welke is de goede Jezus, de ware Jezus? Kalau Anda pergi ke toko buku, Links. ya, maka Anda akan melihat Yesus yang ada di sebelah links ya. Geen van Nee? beiden. None of both. Als je Nou, allebei niet ya. Allebei niet. Rechts, links, links. Als jullie in boekenwinkels kijken, dan zou de linker Jezus de ware Jezus zijn, zo te zeggen. Ya, waktu Yesus 33 tahun ada di dunia ini, Yesus adalah seorang Yahudi. Jezus 33 jaar in deze wereld leefde. Banyak orang, Hij leefde als een Joodse man. banyak orang berpikir bahwa Yesus ada berpakaian seperti yang di kanan ini. Veel mensen denken dat Jezus zoals de linkerman kleedde. 90% foto-foto atau gambar Yesus di toko buku adalah Yesus yang ini. 90% van de foto's of tekeningen van Jezus in boeken zien er zo uit. Yesus mengenakan kitona atau linen berwarna putih. Jezus heeft linnen aan, wit gekleurd, Ya kitona. kitona, Dan jubah berwarna merah yang namanya himateon. en een robe die rood is, die hematheon heet. Tetapi di zaman Yesus, orang Yahudi dia memakai kitona yang berwarna putih, namun mengenakan jubah yang bernama talit. Maar in de tijd van Jezus, Joodse mannen kleden zich met een wit gekleurde kitona en ook een Talit. talit. Talit ya. Ayo kita bilang sama-sama talit. Laten we met z'n allen zeggen talit. Talit itu seperti ini, talit ya. Talit Talit ziet er zo uit. Sangat besar sekali, besar, Hij is ontzettend groot, ya, lebar dan besar. heel wijd, Ya, kurang lebih 180 cm. ongeveer 180 Buat saya ini terlalu cm. besar, tapi memang orang Yahudi rata-rata samahan tingginya sama. Voor mij is het veel te groot, maar Joodse mannen Ya. zijn ongeveer net zo lang als Hans. Dus Ja. voor hen waren het niet te groot. Ketika orang Yahudi, kalau dia bukan seorang Yahudi, maka dia sangat tidak mungkin menggunakan talit ini. Dus als hij geen Joodse man was, dan was het heel onwaarschijnlijk dat hij deze talit droeg. Karena talit ini digunakan untuk sembahyang. Want deze talit werd gebruikt om te bidden. Seperti ini ya, makanya. Zo zouden ze het dragen. Kalau buat saya ini terlalu besar. Voor mij is het veel te groot, zoals jullie kunnen Dia pakai zien. seperti ini. Dia pakai seperti ini dan dibuka lepas ya. Gingen ze het zo dragen. Kalau dia selalu pakai talit, artinya dia selalu pergi ke bait suci atau pergi ke sinagog. Als hij het altijd draagt, dan betekent het dat hij
heel vaak naar een synagoge. Siapa yang setiap hari pergi ke sinagog Wie gaat nou elke dag naar het synagoge untuk mengajar? om te leren? Apa profesinya? Wat is dan zijn baan? Rabai. Dat is een rabbijn. Makanya setiap orang kalau ketemu Yesus pasti memanggilnya, Dus als mensen Jezus Rabbi. ontmoeten, dan noemen ze hem ya. rabbi. Makanya semua orang Yahudi di zaman perjanjian baru ketemu Yesus pasti manggilnya guru. Dus daarom, Ja. begroeten mensen in het Nieuwe Testament als ze Jezus zien, Karena dia gunakan met atribut leraar, ini. dat hij altijd deze talit droeg. Ini sangat khas sekali karena ini tertulis di dalam Alkitab tentang talit. Yesus pernah berkata ketika tentang berdoa di dalam Matius 5, kalau kamu berdoa, Matius 6, kalau kamu berdoa jangan seperti orang Farisi. In Matthäus 6 heeft Jezus gezegd, als je gaat bidden, dan moet je niet bidden als een farisee. Ada orang-orang Farisi yang suka berdoa dengan menggunakan jubah yang lebar dan panjang. Er zijn fariseërs die, als ze gaan bidden, een hele grote robes Iya. dragen. Buat saya ini terlalu panjang, ada yang lebih kecil 160 cm, ini ada yang 200 cm. Er zijn kleinere, 160 centimeter, en er zijn ook grotere, die rond 200 centimeter Dan zijn. talit ini makin besar, makin agung, makin keren. En hoe groter de talit, Ya. hoe geweldiger je eruit ziet. Makin besar, maka makin berwibawa. Dan zie je er meer chic uit, laten we zo zeggen. Makin kelihatan suci. Je ziet er heel heilig uit. Wah, doanya pasti dikabulkan. Oh, zijn gebed zal altijd beantwoord worden. Lalu orang ini berdiri di sudut-sudut jalan supaya dilihat, di persimpangan dilihat oleh orang, dan dia berdoa dengan talit dengan jubah yang panjang. Oh, El Shaddai. Hij zal in het hoek van de straat staan en hij gaat bidden. En met zijn grote robe, dan zegt hij El Shaddai, wauw. Atau dia teriak-teriak, semua Israel, Adonai Eloheinu, dan seterusnya. Of hij gaat heel hard Shema Israel Adonai Eloheinu roepen. Tapi kalau Anda mengenal Yesus yang ini juga tidak apa-apa. Maar als je deze Jezus kent, dan maakt het ook niets uit. Dat mag ook. Karena ini adalah kontekstualisasi dari Yesus yang orang Yahudi yang diadopsi oleh budaya Roma. Omdat dit heet een contextualisatie en dat is eigenlijk een karakterisatie van Jezus die gepakt werd door de Romeinen. Memang masalahnya adalah hari ini orang Yahudi tidak mau jadi Kristen karena Yesusnya pakai baju ini. En het probleem is inderdaad dat veel Joden vandaag niet christelijk willen worden, omdat Jezus zich zo kleden. Menurut orang Yahudi, Yesusmu bukan Yahudi. Voor de Joden dan zeggen ze, Ja? maar jouw Jezus is niet eens Karena Joods. kalau Yesusnya Yahudi dan dia seorang rabai, dia pasti pakai talit. Omdat als Jezus echt Joods was en hij was een rabbi, dan zou hij zo gaan kleden. Katakan sama-sama talit. Laten we met z'n allen Ini zeggen, penting talit. ya. Ini penting. Coba kita lihat talit ini ada di dalam ini Bilangan 15 ayat 38 39. Biar kita orang baca. Laten we in nummer 15 vers 38 tot 39 lezen in onze Bijbels. Daar staat, zeg tegen de Israëlieten dat ze zit moeten maken aan de kwadranten van hun bovenkleding, generatie op generatie. En dat ze een blauwe draad aan de kwastjes van die kwadranten moeten bevestigen. Die kwastjes zullen voor jullie een teken zijn. Als jullie ze zien, zullen jullie je herinneren aan alle geboden van de Heer en die onderhouden. En jullie niet meer laten meeslepen door de begeerte van jullie hart en jullie ogen, waarmee jullie jezelf ontrouw maken. Zo zullen jullie je aan mijn geboden houden en heilig zijn voor jullie God. Jadi talit ini ujungnya ada namanya sit-sit. Dus aan het puntje van deze talit is er een sit-sit. Nah, itulah yang namanya ujung jumbai jubah. En dat is dus, dat heet dus het puntje van de robe. Jadi ada di keempat ujungnya, setiap ujungnya ini ada namanya sit-sit. Dus aan elke robes, aan elke talit, dan is er een sit-sit. Nah, cerita tentang talit dan sit-sit ini tertulis di dalam Perjanjian Baru. Het verhaal van de talit en de sit-sit staat in het Nieuwe Testament. Suatu ketika ada seorang wanita
yang sakit pendarahan selama 12 tahun. Op een dag was er een vrouw die aan het bloeden was voor 12 jaar lang. Dia habiskan seluruh uangnya untuk berobat. En ze heeft alle soorten medicijnen, alle soorten geld uitgegeven om medicijnen te nemen. Uangnya habis, bangkrut. Ze is failliet gegaan, ze heeft geen geld meer. Lalu perempuan ini sudah tidak ada harapan, bahkan untuk jalan berdiri tegap saja sudah tak mampu. En ze heeft geen hoop meer, ze kan niet eens staan. Maka dia hanya bisa berjalannya merangkak atau dia seret badannya di tanah. Dus zij kan alleen op het grond gaan kruipen. Bahasa Jermannya ngesot. Nah, ngesot is bahasa Jawa. Ya. Maka perempuan ini hanya bisa berjalan bergerak dengan menyeret badannya di tanah dan dia mendengar, oh ada rombongan ramai seorang rabai bernama Yeshua. Dus zij kan zich alleen meeslepen op de grond. En op een dag dan hoorde ze een publiek en die zeggen, oh er komt een rabbi aan en die heet Yeshua. Wow, ini orang sangat berkuasa. Dia sembuhkan orang sakit, dia celikan mata yang buta, dia bikin telinga yang tuli bisa mendengar, yang lumpuh bisa berjalan. En deze persoon is heel machtig. Hij heelt alle zieken. Hij laat de doven horen en hij laat de blinden zien. Dia coba bawa dia merangkak dari rumahnya. Dia mencoba cari yang namanya Yesus ini. En ze doet met al haar kracht. Ze gaat met al haar kracht naar buiten. Ze sleept zichzelf mee op de grond. Sayang sekali, ternyata semua orang juga berpikiran sama seperti dia. En helaas had iedereen precies hetzelfde gedachte als zij. Dan semua orang juga berdesak-desakan ingin memegang Yesus supaya ada kesembuhan. En iedereen die wilde hem ook gaan spreken om geheeld te worden. Atau hanya ngefans sama Of Yesus. ze waren gewoon grote fans. Seperti Anda ngefans sama Justin Bieber atau sebagainya. Zoals hoe mensen fans zijn van Justin Bieber. Maka semua orang berdesak-desakan, dia desak-desakan. Oh Yesus, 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 ah Yesus. Dus ze gingen echt iedereen wegduwen om te zeggen, Jezus, Jezus, wow. Dan perempuan ini tentu saja terinjak-injak, dia nggak bisa dia dekati Yesus. En deze vrouw die kan dus niet bij Jezus komen. Lalu perempuan ini berpikir, asal aku pegang saja ujung jubahnya. En deze vrouw ze dacht dus, zolang ik maar het puntje van zijn robe kan aanraken. Ininya jatuh, asal aku pegang ujung jubahnya saja. Als ik maar deze, Ini ya, sit. dat zit gewoon kan aanraken. Asal aku pegang, aku sentuh saja, aku pasti sembuh. Als ik hem maar aanraak, dan zal ik geheeld worden. Ada banyak orang berdesak-desakan mencoba memegang Yesus atau dia memeluk Yesus atau hanya sekedar sentuh Yesus. Tetapi perempuan ini bilang, asal ku sentuh ujung sit-sitnya, jubah di bawahnya. En er waren heel veel mensen die probeerden om Jezus aan te raken, om hem te knuffelen of bij hem te zijn. Deze vrouw dacht alleen, als ik maar het puntje van dat zit kan aanraken, dan zal ik geheeld worden. Dan dia berhasil sentuh sit-sitnya itu. En het is Dia berhasil gelukt. sentuh sit-sitnya. Het is haar gelukt om dat aan te raken. Ya. Dia berhasil sentuh, dia pegang, dia sentuh. En ze raakte het aan. Dan ada kuasa yang mengalir dari tubuh Yesus. Dia tengok siapa yang sentuh aku. En er is een macht die uit hem is geschonken. En hij keek om zich heen. Hij vroeg, wie heeft mij aangeraakt? Semua berdesak-desakan, tiba-tiba Yesus menoleh, siapa yang sentuh aku? En iedereen om hem heen. En hij stopte en hij zei, wie heeft me aangeraakt? Murid-muridnya berkata, Tuhan, semua orang berdesak-desakan di sini, semua orang sentuh kamu. Kenapa kamu bilang siapa sentuh aku? En zijn discipelen die zeiden, maar leraar, iedereen raakt jou aan. Iedereen is dichtbij je. Nee, ada yang sentuh aku, ada kuasa yang keluar dari tubuhku. En Jezus zei, nee, want er is een Wauw. macht die uit mij is vervloed. Dan dia tengok kepada perempuan yang sudah invalid ini. En hij zag
deze invalide vrouw. Perempuan ini begitu takut sekali En zij werd zo bang, karena apabila Yesus adalah seorang nasir, want wat als Jezus een Nazir was? seorang nasir adalah orang yang sedang bersumpah untuk tidak memegang segala yang najis termasuk wanita yang sedang menstruasi. Een Nazir is iemand die heeft gezworen om nooit iets onheiligs aan te raken. Dat valt. En een vrouw die aan het bloeden is, valt daaronder. Maka dia bisa dihukum karena dia melanggar kenaziran dari orang itu. En zij kan dus gestraft worden omdat zij zorgt dat hij zijn zweernis. Dan ya, Yesus adalah seorang nazir Allah. En ja, inderdaad, Jezus was een Nazir van God. Makanya kita mengerti bahwa Yesus itu rambutnya panjang. Dan begrijpen wij dat Jezus lang haar had. Orang yang sedang bernasir, dia tidak boleh potong rambutnya. Iemand die een Ja. Nazir is, mag zijn haar niet knippen. Maka kita tahu bahwa saat itu Yesus rambutnya panjang. Daarom weten wij, oh ja, Jezus had inderdaad een Karena dia sedang lang haar. bernasir. Dat hij een Nazir was. Bernasir untuk apa, saudara? Waarvoor doet hij dat? Untuk apa? Untuk menjadi Zijn leven toe te wijden aan God. iya, 100%. 100% karena dia adalah korban domba Paskah. Omdat hij het offer Ya, is. selama 3,5 tahun Yesus ya bernasir. Voor 3,5 jaar was hij een Sehingga Nazir. 3,5 tahun Yesus tidak potong rambutnya. Dus voor 3,5 jaar heeft hij ook zijn Ja. haar niet geknipt. 3,5 tahun itu 1260 hari. 3,5 jaar is 1260 dagen. Kata 3,5 tahun 1260 hari, 42 bulan dan sebagainya macam itu banyak tertulis bertebaran di dalam Alkitab, di dalam Daniel, di dalam Wahyu, di dalam banyak sekali. En die tijd staat geschreven overal, in Openbaringen en Daniel. Karena 3 termasuk di dalam Tawarik, karena 3,5 tahun itu ada sebuah angka kenasiran. Dat staat overal met 3,5 jaar is echt het getal van een Nazir. Tapi mengapa Yesus dia tengok kepada wanita ini dan dia seorang nasir dan dia tidak marah karena dia dilanggar kenasirannya? Maar waarom werd Jezus dan niet boos dat dat een bloedende vrouw zijn bezit heeft Apakah Yesus menjadi najis ketika dipegang oleh wanita yang pendarahan ini? Is hij dan onheilig geworden omdat hij aangeraakt werd door deze vrouw? Jawabannya seharusnya menjadi najis. En het antwoord is eigenlijk wel. Karena seorang nasir tidak boleh bersentuhan dengan wanita yang sedang menstruasi. Dat Nazir nogmaals niet mag aangeraakt worden Dan door perempuan ini 12 tahun pendarahan Deze vrouw heeft 12 menstruasi jaar lang tanpa bloed henti. zonder te stoppen. Tetapi ketika wanita ini pegang sit-sit Yesus, Maar toen deze vrouw ujung jubahnya, het puntje van zijn robe aanraakte, maka dia sembuh. toen heelde zij. Maka dia sembuh, suci. En zij werd heilig. Dia tidak najis. En hij is dus niet Amen. onheilig geworden. Ada kuasa. Ketika kita orang yang najis ini, ya sentuh Yesus, sentuh sit-sitnya Yesus, ada kuasa kita yang najis menjadi suci. Er is een macht wanneer wij onheilige mensen de zit van Jezus raakt. Dan worden wij heilig. Baca deh. En het evangelie naar Matthäus 9 vers 20 tot en met 21 staat er. En zie, een vrouw die reeds 12 jaren aan bloedvloeien leed, kwam van achteren tot hem en raakte de pas van zijn kleed aan. En zeide zij bij zichzelf, indien ik slechts zijn kleed aanraak, zal ik behouden zijn. Wow, dan dia sembuh. En zij werd ook geheeld. Ya. Terus ya. Sembuh. Siapa ingin sembuh? Wie hier wilt geheeld worden? Siapa ingin disucikan? Wie wilt Siapa heilig ingin worden? dipulihkan? Wie wilt Kamu hersteld harus worden? pegang ujung jubah Yesus, sit-sitnya Yesus. Je moet de kwast van het kleed van Jezus aanraken, of het zit van hem. Mengapa sit-sit? Waarom zit? Karena sit-sit itu punya sebuah arti Omdat zit een betekenis heeft.
artinya adalah ini 613. Het betekent 613. Jumlah angka Sitsit adalah 600. Het getal van Tzitzit, aantal van Tzitzit is 600. Tapi Sitsit punya sebuah struktur, notnya ada 4 Sitsit Maar Tzitzit heeft een structuur, er Dan- zijn 4 van dan 5 simpul en not. 5 knoopjes. Sehingga jumlahnya adalah 600 ditambah 8 ditambah 5. 5 knotjes. En dus het aantal is dan 600 plus 8 plus 5. Itu artinya 613. En dat is de betekenis van 613. 613 adalah sebuah Torah, 613 is een Torah, mitzvah, een mitzvah, sebuah hukum. is een wet. 613 hukum. 613 wetten. Yesus mengenakan talit dengan sitsit. En Jezus gebruikte een talit en tzitzit. Dia seorang rabai yang memegang teguh hukum-hukum Allah. En hij is een rabbi die zich echt houdt aan de wetten van God. Dan ketika orang yang menyentuh, bersentuhan dengan orang yang teguh dengan hukum Tuhan, En als iemand een man aanraakt die zich stevig vasthoudt aan de wetten van God, orang yang punya hukum Tuhan akan punya kuasa dan orang yang menyentuhnya akan menerima kuasa. deze persoon die aan de wetten van God houdt, krijgt een macht. En deze persoon die hem aanraakt, zal een soort heling krijgen. Itulah sebabnya di dalam Bilangan 15 semua orang Yahudi harus mengenakan sitsit ini. Daarom staat in de nummerie dat alle Joodse mensen zo'n talit, zo'n tzitzit moeten hebben. Kalau dia seorang rabai, dia harus gunakan talit dengan ada sitsitnya. Dus alle Joodse mensen moeten zo'n tzitzit hebben en alle rabbi moeten zo'n talit hebben met een tzitzit. Kalau dia bukan rabai, dia orang biasa, dia hanya gunakan di bajunya, dikasih 4. Als hij geen rabbi was, gewoon een gewone mens, dan heeft hij 4 tzitzits aan zijn kleding. Tapi Yesus adalah seorang guru Maar Jezus is een leraar dan dia disebut ahli Taurat. en hij wordt een Expert. hij wordt een Torah-expert. Dan seorang ahli Taurat, Taurat itu artinya hukum. Kalau dia ahli Taurat, artinya dia adalah ahli hukum, advokat. Een Torah betekent wet, dus als hij een Torah-expert wordt genoemd, dan wordt hij eigenlijk een wet-expert. Seorang advokat, maka dia mengerti hukum dan dia boleh memutuskan sebuah hukum, mengajari hukum kepada orang-orang awam. En dus wordt hij een advocaat genoemd. En een advocaat, hij mag dus de wetten aanleren. En Itulah sebabnya Yesus disebut penasihat ajaib, the great advocate, en wonderful advocate, counselor. daarom wordt Jezus ook wel eens de wonderlijke advocaat genoemd. Saudara, ketika Tuhan Yesus mengajarkan Torah kepada umat manusia, En wanneer Jezus de Torah aanleert aan mensheid, artinya Tuhan Yesus mengajarkan hukum Tuhan, dat betekent dat Jezus het wet van God zit aan te dan leren. dia adalah seorang advokat, ahli hukum, En hij is een advocaat, een wet-expert. dan dialah yang memutuskan hukum bagi dunia ini. En hij beslist het wet voor deze wereld. Maka si perempuan ini dia sentuh itu hukum. Daarom raakte deze vrouw die wet aan. Apakah Taurat itu? Apakah hukum Taurat itu? Wat is het wet? Wat is die Torah? Simpel sekali. Het is heel eenvoudig. Tuhan Yesus ajarkan. Jezus heeft aangeleerd Apakah Torah itu? wat de Torah is. Ada seorang Farisi datang, seorang Farisi, seorang sesama ahli Taurat datang kepada Yesus. Er is een mede-Torah-expert, een farisee. Tentu saja Yesus lebih terkenal karena Yesus itu begitu banyak pengikutnya dan seorang Farisi ini konsultasi kepada En Yesus. Jezus is natuurlijk bekender omdat hij veel volgers heeft, maar deze farisee die kwam tot hem voor advies. Guru, apakah hukum yang terutama dan utama dalam Torah? En hij vroeg, leraar, wat is de nummer 1 wet van de Torah? Baca deh. Het
het evangelie naar Marcus 12, vers 30 tot en met 33 staat er. Het eerste is, hoor Israël, de Heere, onze God, de Heere is één. En gij zult de Heere uw God liefhebben, uit geheel uw hart en uit geheel uw ziel, en uit geheel uw verstand en uit geheel uw kracht. Het tweede is dit, gij zult uw naaste lief hebben als uzelf. Een ander gebod groter dan deze bestaat niet. En de schriftgeleerden zeiden tot hem, inderdaad, meester, naar waarheid hebt gij gezegd, dat hij één is en dat er geen ander is dan hij. En hem lief te hebben uit geheel het hart en het geheel het verstand en het geheel de kracht. En de naaste lief te hebben als zichzelf is meer dan alle brandoffers en slachtoffers. Wow, because when you love somebody, kalau kamu mengasihi seseorang, Dat wanneer je van iemand houdt, itu lebih dari korban bakaran. dat is meer dan alle brandoffers. Ya, lebih penting daripada kolektamu. Veel belangrijker dan je collecte. Tapi kita butuh kolekta juga Maar wij hebben dat ook wel untuk nodig. bisa makan enak terus saat ke gereja. Zodat we altijd lekker kunnen eten als Dan we naar kita de bisa kerk gaan. kumpul-kumpul, bisa sewa gedungnya. Zodat we het gebouw kunnen huren. Tapi Tuhan Yesus bilang lebih penting kalau kamu bisa mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Maar Jezus zegt dat het veel belangrijker is om je naaste lief te hebben. Hari-hari ini banyak orang kumpulkan kolekte, pendeta-pendeta dia kumpulkan uang yang banyak. Vandaag zijn er veel pastoren, veel dominees die dan veel geld kunnen verzamelen. Gereja yang sejuk dan mewah. Kerken die heel cool zijn en heel Dan chic. dia mengenakan barang-barang mewah si pendeta ini. En deze pastoor die draagt dan dure kleding. Sementara banyak jemaatnya yang miskin, nggak bisa makan dan nggak bisa bayar sekolah, dan banyak tetangga-tetangganya juga yang miskin. Terwijl kerkgangers en zijn buren zijn allemaal arm. Oh, itu mengerikan sekali. En dat is hartstikke. Gereja yang mewah dan si pendeta selalu, barang siapa memberi banyak maka dia akan diberi. Haleluya, tepuk tangan. Wow, wow, wow. Een hele grote chique kerk. En hij preekt alleen maar over, oh ja, wie het meeste geld kan geven, krijgt de meeste zegeningen. Jangan kasih saudara. Dan moet je dat niet, dan moet je ook helemaal geen Jangan pernah kasih. Dia geld sedang aan tipu geven. kamu. Hij is jou Ya? scammen. Tapi ketika ada tetanggamu nggak bisa makan, ada keponakanmu di Indonesia nggak bisa bayar sekolah, kasih, kirimin saudara. Wanneer je buren of wanneer een familielid in je thuisland Amin. aan het uithongeren is, Wow. geef hen dat, Amin. geef hen dat geld. Wow, kalau orang tuamu sakit, jangan kasih uangmu ke gedung gereja, bayar ke dokter, sembuhkan orang tuamu. Als je ouders ziek zijn, ga het geld niet aan de kerk geven, aan het kerk geven, maar geef dat geld aan een dokter zodat ze geheeld kunnen worden. Ya, kita pelayanan butuh uang banyak. Ja, inderdaad. Onze dienst, wij hebben inderdaad geld nodig. Kami kumpulkan 40 miliar rupiah atau 40 setiap bulan kita kumpulkan 500 juta atau 30.000 euro. Elke maand kunnen wij 500 miljoen rupiah, Indonesische rupiah verzamelen. 30.000 euro. Dus 30.000 euro's. Atau 40 miliar sekitar 2 juta atau 3 juta euro. Of 2 miljoen euro's. Selama 5 tahun ini dan kita bagi semua untuk orang-orang miskin. Voor deze afgelopen 5 jaar. En wij delen ze uit voor de armen. Pengeluaran kita setiap bulan 5.000 euro di Den Haag. Elke maand geven we ongeveer 5.000 euro's uit in Den Haag. Banyak ya? Dus hartstikke veel, hè? Veel geld ya. Veel geld. Tetapi itu semua untuk memberi makan orang-orang miskin. Maar dat is allemaal om eten uit te kunnen geven, eten te kunnen delen aan de armen. Seorang hamba Tuhan harus hidup sederhana. En een bediener van God moet eenvoudig kunnen leven. Kata Paulus, aku miskin tetapi memperkaya banyak orang. En zoals Paulus zei, ik ben arm, maar ik kan heel veel mensen eten geven. Itulah hukum Tuhan. En dat is de wet van God. Yaitu apa saudara? Kasihi sesama. Om je naaste lief te hebben. Karena di mana hartamu berada, di situ hatimu ada. Omdat waar jouw bezittingen ligt, daar ligt jouw hart. Kalau hartamu ada di bank, maka hatimu ada di. Als jouw bezittingen in de bank zit, dan zit jouw hart daar ook.
Kalau hartamu ada pada properti, saham, maka hatimu ada di sana juga. Als je bezittingen in stocks zitten, dan ligt je hart daar ook. Kalau hartamu ada pada istri, maka hatinya ada di mana? Als jouw bezittingen bij je vrouw ligt, dan zit je hart ook bij je vrouw. Ya, amin. Amin. Maka kalau kamu istri-istri ingin dicintai suamimu, cepat minta uang yang banyak sama suamimu. Daarom, alle vrouwen, als jullie het hart van jullie man willen hebben, vraag zo snel mogelijk voor geld. Supaya hati suamimu ada padamu. Zodat het hart van jouw man altijd bij jou zou liggen. Tapi kalau hartamu pada orang miskin, Maar als jouw bezittingen bij de armen liggen, hatimu ada di mana? waar ligt jouw hart dan? No. Nee. Amsal berkata, barang siapa menolong orang miskin, dia menghutangi Tuhan. En in spreuken staat er namelijk voor mensen die je deelt met de armen, zijn hart, of God. God is hem verschuldigd. Maka Tuhan hutang sama kamu. Dat betekent dat God schuld heeft aan jou. Barang siapa menolong orang miskin, dia kasih orang miskin, oh Tuhan akan berkata, oh aku hutang sama kamu. Wie de armen helpt, dan zegt God, oh, Maka barang siapa menolong orang miskin, hatinya ada di Dus voor de mensen die de armen helpen, zijn hart ligt di sorga. bij de hemel. Ya, barang siapa menolong orang miskin, barang siapa dia rawat keponakannya yang miskin, dia rawat tetangganya, dia rawat orang tuanya yang miskin, maka hatinya ada di sorga, saudara. Voor de mensen die dan zorgen voor hun nichten of neven die ziek zijn, die ook arm Tapi zijn, of zijn ouders of zijn familieleden, dan ligt zijn hart ook bij de hemel. Tapi kalau kamu bangun gedung gereja yang mewah, maka hartamu ada di mana? Maar als je een hele grote kerk bouwt, waar ligt je hart dan? Ada di mana? Di gedung gereja. Dan ligt het bij het gebouw, bij het Makanya kerkgebouw. gereja ribut terus. Daarom hebben kerkgebouwen veel ruzies. Anak gereja yang mewah, ya dengan segala macam kemewahannya. Omdat het Amen. zo chic is. Amen. Haleluya. Siapa ingin hatinya di sorga? Wie wil dat zijn hart bij de hemel ligt? Semua ingin ya hatinya di Iedereen sorga. dat wilt, hè? Rawat orang tuamu. Zorg voor je ouders. Itu perintah Tuhan. Dat is het wet van God. Jangan pernah mengeluh untuk merawat orang tuamu. Klaag nooit om voor je ouders te zorgen. Rawat saudara-saudaramu. Zorg voor je broers en zus. Kasih makan orang miskin. Geef eten aan de armen. Maka hatimu ada di sorga. Dan zal je hart liggen in de hemel. Orang-orang yang hatinya ada di sorga, En voor mensen die, waarvan hun hart bij de hemel zit, maka dia adalah seorang yang taat dengan Torah. dan zijn ze mensen die zich aan de Torah houden. Itulah sit-sit. En dat is sit-sit. Dia lakukan mujizat bagi sesamanya. En hij maakt wonderen voor mensen. Buat kita uang 50 euro hanya makan sekali makan di KFC. Voor ons 50 euro is maar een keertje eten bij de KFC. Tapi bagi orang Indonesia 50 euro itu sama dengan 1 juta rupiah untuk makan 1 bulan. Maar voor Indonesiërs 50 euro, dat is 1 miljoen Wow. rupiah, dat is genoeg voor de hele maand. Ya? Wow, haleluya. Buat kita sekali makan di Apeldoorn KFC. Voor ons Tetapi één itu keertje eten adalah in Apeldoorn. Tapi itu adalah doa 7 hari 7 malam orang-orang miskin di Indonesia. Maar dat is het gebed van arme mensen, dat gebed van 7 dagen, 7 nachten voor de armen in Di Indonesië. Suriname, di Afrika, atau di Kukang, di Den Haag. Of in het Koekamp in Den Haag. Lapar. Ik heb honger. Ya. Dan kita menjadi mujizat bagi sesama kita. En wij worden wonderen voor ons allemaal. Itulah sit-sit. En dat is sit-sit. Itulah ujung jumbai Tuhan Yesus. Dat is het puntje van de rol Itulah van Jezus. sit-sit, Dat is de sit-sit. yaitu diakonia kita. En dat is onze diaconie. Amin. Amen. Haleluya. Haleluya.
with the issue of blood. We praise Him, we praise Him, like the blind man waiting patiently. We praise Him through the crowd, like the woman with the issue of blood. We praise Him, we praise Him, like the blind man waiting patiently. We praise Him through the crowd. Then suddenly a touch from heaven. Jesus came and rescued me. Then suddenly a touch from heaven. Jesus came and set me free. Let's sing together. Like a woman with an issue of blood. We praise Him. Yes, Lord, Yes. we praise Him. We praise Him. Like a blind man waiting patiently. Oh, we press Him to the ground. Then suddenly a touch from heaven. Jesus came and rescued me. Suddenly a touch from heaven. Jesus came and set me free. Suddenly, then suddenly a touch from heaven. Jesus came and rescued me. Suddenly a touch from heaven. Jesus came and set me free. Jesus came and set me free. You can be miracle for your neighbor. Kamu bisa jadi mujizat bagi sesamamu. Ya. Suatu hal yang kecil itu adalah doa dari tetanggamu, doa dari ponakanmu, saudara-saudaramu, orang tuamu. Dan tiba-tiba, pas, wow, itu jawaban doa, mujizat mereka. Een kleine actie voor jou is misschien een groot gebed van jouw neven en nichten, van jouw buren. Kisah Rasul 2, Kisah Rasul 4 cerita bagaimana setiap orang percaya menjadi mujizat bagi sesamanya dengan berbagi makanan. In actie staat er hoe iets kleins een wonder kan zijn voor mensen om zich heen. Saat itu semua orang miskin, mereka dijajah oleh Roma yang kejam. En in die tijd veel armen werden gekoloniseerd door de Romeinen. Ze waren heel brutaal. Bahkan saat itu banyak orang Yahudi yang menjadi pemungut cukai En dus veel Joodse mensen die tollenaars werden. dan menjadi rentenir. Ze werden renteniers. Hanya orang Kristen yang berbagi makanan. Alleen christenen gingen eten uitdelen. Suddenly a touch from heaven. Jesus came and rescued me. And suddenly a touch from heaven. Jesus came and set me free. Ketika kita menjadi mujizat
bagi sesama kita, maka giliran Tuhan lakukannya menjadi mujizat bagi kita. Wanneer wij een wonder maken voor mensen om ons heen, dan maakt het Amen. een wonder voor ons op aarde. Kamu butuh mujizat apa hari ini? Wat voor wonder heb jij nodig Siapa butuh vandaag? mujizat hari ini? Ieder heeft een wonder nodig Hah? vandaag. Siapa butuh mujizat hari ini? Angkat tanganmu. Haleluya. Yuk jadi mujizat bagi sesama kita. Oh, suddenly a touch from heaven. Jesus came and rescued me. Oh, then suddenly a touch from heaven. Jesus came and set me free. Yes, say again. Suddenly a touch from heaven. Jesus came and rescued me. Oh, then suddenly a touch from heaven. Oh, Jesus came and rescued me. Jesus came and set me free. Jesus came and set me free. Yay! Praise the Lord. Let the rhema from heaven fill your mind, your soul, your heart, your life. Laat de rema vanuit de hemel jouw ziel, jouw leven, jouw hart. Everybody say Amen. Amen. Het is nu tijd voor collecte. Biar bumi akan berlalu, biar bulan tak bercahaya lagi, biar langit akan bergoncang, matahari tak bersinar lagi. Tetapi Tuhan Yesusku tak pernah ingkar janji, semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Biar bumi akan berlalu, biar bulan tak bercahaya lagi, biar langit akan bergoncang, matahari tak bersinar lagi. Tetapi Tuhan Yesusku tak pernah ingkar janji, semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Aku cinta Yesus, shalalalalala. Yesus cinta saya, shalalalalala. Saya cinta Yesus, shalalalalala. Yesus cinta saya. Namens HGOS Internationaal Zutphen willen wij bedanken voor jullie aanwezigheid. Wij willen ook Pastor Paul bedanken. Mogen God uw gezin, uw werk hier in Zutphen of in Den Haag zegenen. Zodat meer mensen Jezus kan leren kennen. Ik zie u bij de volgende dienst. Nou ja, ik hoop over 2 weken weer. En wie weet, nog meer mensen naar de HGOS willen komen. Ya. En dan, na de dienst is er een heerlijke liefdesmaaltijd. Dus alsjeblieft niet gelijk naar huis. Even lekker eten, lekker kletsen met
toekomstvolk van Hoop voor Hagios. Oke, mungkin Bapak Ibu perlu mengenal dulu ya kepengurusan yang ada di Hagios saat ini, Hagios Zutphen. We gaan jullie de verzorgers, of bestuurders, sorry, nogmaals, excuses. We laten jullie leren kennen aan de bestuurders van Hagios Internationaal. Zutphen. Ya. Nanti saya undang Bapak Ibu maju ke depan yang saya panggil namanya Ik nodig de mensen die ik zal noemen naar voren. supaya jadi di sini kita semua mengenal ya siapa saja. Zodat we jullie kunnen leren kennen. Dan saya juga berharap Bapak Ibu semua bisa membantu banyak pelayanan ada di sini ya, bisa ikut membantu kami. Ik hoop dat jullie met veel diensten kunnen helpen hier. Ya, dan semua boleh mengundang teman-teman, keluarga dan sebagainya, semuanya welcome. En je mag iedereen uitnodigen, vrienden, familie. Dan kita juga punya chef yang luar biasa, En we hebben ook een geweldige chef. ya, jadi selalu makanannya enak. Dus we hebben altijd lekkere eten. Muji ya, chef kita, tepuk tangan dulu hari ini. Dus we Oke, saya panggil dulu ya namanya. Oh ya. Ya, penatua adalah Api and Jeff. Dus de oudste, Appie en Jeff. Ya, from here. Voorstellen. Kemudian ada voorzitternya Muji. Onze voorzitter Moody. Ya. Kemudian Domingus, de musik koordinator. Muziekcoördinator Domingus. Ya, dan kemudian ada Marcel, pastor, pernah menjawab di sini, maju dong. En Marcel, voor onze pastoor Marcel. Ya, oke, nanti biar mereka satu-satu memperkenalkan diri, ya. My name is Marcel. I'm here. Bahasa Indonesia aja, Sel. Oh, bahasa Indonesia. Nama saya Marcel. Aku di sini melayani buat Tuhan. Mijn naam is Marcel en ik ben hier om de mensen hier in de Zutphen te bedienen. Ya, aku udah ini ya, sudah Master of Theology di Indonesia. Ik heb een master van theologie in Indonesië. Jadi bukan abal-abal ya. Dus ik ben een onzinpastoor. Abal-abal banyak ya. Saya rasa itu aja ya. Salam kenal semua. Dus het is Sampai jumpa. aangenaam om jullie te kennen. Het is tot ziens over 2 weken. Ya, ini juga youth pastor kita ya di Hagios. Hij is ook onze youth pastor in Hagios. Ya. Dan kemudian onze Austin is Api and Jeff. Ik ben Appie Kolkman. Ja. Ik voel me geroepen om hierbij aanwezig te zijn bij Hagios. En ja, om wat gezegend te doen. Nou, ik ben Jeff. Ik voel me ook geroepen dat ik een bijdrage mag doen voor de Heer hier om Hagios te ondersteunen en wat dan ook. En, mensen ontvangen en muziek. Voorzitter. Ik ben Lucie. Meest van jullie kennen mij al. Van, ja, ergens van vorige gemeente of bij Outreach. Nou, ik ben nog steeds 48 jaar. Ik ben God dankbaar
dat God mij een taak heeft gegeven om de dienst te mogen helpen, om dingen te organiseren. En ik ben de vaste kok voor jullie allemaal. Haleluya. Ya, selamat siang. Saya Domingus Manuhoto, biasa dipanggil Mingus. Goedemiddag, ik ben Domingus, of jullie mogen mij ook Mingus noemen. Ya, saya bersyukur karena bisa membantu pekerjaan Tuhan di sini Ik ben dankbaar dat ik Gods werk mag helpen in deze untuk plek. membantu menaikkan puji-pujian bagi Tuhan. Om aanbiddingen te brengen voor God. Ya, kita ini. Terima kasih. Ya. Dat is alles. Bedankt. Ya, oke, tepuk tangan semuanya buat kita semua bisa bekerja sama dengan baik untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Haleluya. Ya, kita akan menyanyikan lagu yang terakhir, The Toekomst van Hoop. Al zijn er duizend vragen, dat begrijpen wij niet. U blijft met ons een liefde dragen, u die alles overziet. Geef een toekomst vol hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. U geeft ons hulp voor de ogen. Jezus heeft met ons gebracht. Mens als wij voor ons gebroken. In de allerzwaarste maat. Hoe geeft u toekomst van hoop? U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. Geef een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. Wow. Enjoy, applause. Kita mau berdoa untuk makan malam kita yang sangat lezat. Miracle, ya. Ini. Oke ya. We willen graag bidden voor onze avondeten vanavond. Main melodinya.
Na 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 na. Na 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 na. Terus sekali lagi yuk. Nog een keer. Na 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 na. Rap ya. Geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Sama zingen. Leid ons door dit leven heen. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leid ons door dit leven heen. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leid ons door dit leven heen. Terus. Hai wahai sumaraba, tobi di sukareta toki, tada kokoro, wakasih ayone. Hai wahai sumaraba, sukareta toki, anadagara moto moto, watashi oyone. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leid ons door dit leven heen. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leid ons door dit leven heen. Leid ons door dit leven heen. Baru kata Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Blessed be the name of Jesus Christ, Lord of Lords, Master of universe, who provide us food from the earth. Zegen de naam Jezus Christus, de Heer van Heren, Meester van het universum, die het eten voorziet vanuit de aarde. Rise Yuren, angkat tanganmu, kita sembah berkat Tuhan Yesus. Ya mereka Adonai, wees mereka, Tuhan Yesus memberkati engkau dan memelihara engkau. God zegent je en beschermt je. Ya Adonai, beneleka, Yesem, Ihuneka. God bless you and God shine you and give you mercy and grace. God schijnt je met zijn gezicht en geeft je zijn genade en barmhartigheid. Isa Adonai, beneleka, Yesem leka shalom. God shine you with His face and give you shalom. God laat je zijn gezicht zien en geeft je vrede. In the name of Jesus Christ, everybody says Amen. Okay, and
sound. Sons of praises coming from our mouth. From the west go all the way to the east. Praises to his name will never cease. Through the holy islands, all the forest, the highest mountain there is, yeah. His glory is limitless to all. His greatness is being told by all. Jesus, Jesus, mighty Jesus. Only name will sing for us. Through the holy island, all the forest, the highest mountain there is, yeah. My God is mighty in power, all the few sons in honor. Glory to the Father. My God is mighty in power, all the few sons in honor. Glory to the Father. Glorify the Lord's name. Glorify the Lord's name. My God is mighty. Itu apa? Percaya, ya. Percaya sembuh. Ya. Irwan, nggak makan dulu, Pak Irwan. Mr. Kenny G. Orangnya mana? That is your eat. Dah, obvious tuh. Panas enggak? Panas. Enggak. Sudah dipasangin ya? Iya. Iya, makanya enak. Mungkin ada yang meja. Nanti Menurut saya lihat. Makan enak. Yang pasti ada babi. Hai. Es makler kalau mah.